Kuthiwa apha, chaza yonke imigca eparallel neperpendicular kulo mboniso ungezantsi. Imigca eparallel ke sizoqala ngayo. Imigca eparallel funeke ibe yimigca emibini engasoze idibane kodwa izotywe ephepheni eliyi-1. Ngamanye amagama, le migca ikwi-same plane, Cartesian plane. Siyabona ke, ukuze siyazi imigca engasoze udibane, afunekanga nje siqashele okanye sibone ingathi imigca ethile ayisoze idibane, njengoba sibona u-ST no-UV ingathi abasoze badibane. Kodwa afunekanga nje sisuke sitsho loo nto, funeke sisebenzise izinto ezisemthethweni ukuchaza ukuba imigca emibini iparallel. Khumbula ke, into esiyibonisiweyo apha, siyabonisa uba le migca mibini u-ST no-UV idibana ingquzulana no-CD yenze ubani u-90 degrees. Into ethetha ukuthi kukho ii-corresponding angles ezilingana twatsa nayo. Kaloku khumbula uba sine-corresponding angles ezilinganayo twatsana, sithi ke ngoku loo migca mibini u-ST no-UV ba-parallel ngenxa yantoni? Yezi corresponding angles zingu-90 degrees. Siyabona kaloku apha kukho u-90 degrees owenziwa ngu-UV nabani no-CD kunye no-90 degrees owenziwa ngu-ST nabani no-CD. Sotsho sithi ke ngoku uline ST okanye umgca ST funeke sibonise ngantoni? Ngezi zikhombisi zilapha ekugqibeleni okanye ezi arrows ukucacisa uba sithetha ngomgca. Sithi uparallel kumgca ubani? U-UV. Luphawu lukaparallel ke le migca mibini ime nkqo phana mincinci. Enye into ke ngoku apha xa sijongile ayikho ezinye ii-corresponding angles ezilinganayo, ngoku singathi ziphelile eziparallel. Ngoku sathetha ngemigca etheni? Eperpendicular. Imigca eperpendicular ke yimigca ethi xa idibana yenze i-angle engubani okanye ikona engubani? Engu-90 degrees. Siyabona ke xa sijongile apha u-ST no-CD bayadibana benze u-90 degrees, sotsho sithi umgca u-ST uperpendicular kumgca u-CD ngoba badibana benze intoni? I-right angle. Ngamanye amagama basinika intoni? U-90 degrees. Imigca emibini ethi xa idibane ikhuphe i-right angle i-perpendicular. Eminye ke imigca eperpendicular esiyibonayo apha ngumgca u-UV, sizothi uperpendicular, singazilibali izikhombisi zethu ezibonakalisa uba sithetha ngemigca. Umgca u-UV uperpendicular kumgca ubani? U-CD, ngenxa yento yoba naye uthi xa idibana u-UV xa idibana no-CD basinike intoni? I-right angle. Enye i-right angle esiyibonayo apha nantsiya ephaa ezantsi, u-WX xa edibana no-AB nabo basinika ntoni? U-90 degrees. Sizotsho sithi ke ngoku umgca we-AB uperpendicular kubani? Kumgca u-WX. Into esincedayo ke apha siyibonile uba ezi kona okanye ezi zinto ingathi zii-squares, ngamanye amagama ii-boxes, zizo ezibonisa u-90 degrees. Sigqibile ke ngoku ukuchaza imigca etheni, ukubona imigca enjani eperpendicular nemigca eparallel. Apha ke le migca mibini asinokwazi ukuthi iperpendicular ngoba ayidibani nodibani, kwaye asinokwazi nokuthi iparallel ngoba ingathi izohamba ihambe idibane phaa ekugqibeleni emazantsi. Kodwa ke masithi uba besiyixelelwe laa kona uba ngunto ngu-90 degrees, besinothi ke le migca mibini u-CD no-WX iperpendicular, kodwa loo nto ayibukeki injalo. Futhi ke uba bekuthiwe ngu-90 degrees lona, besizothi u-UV uparallel ku-WX. Kuncediwe ke akatsho ngoba loo nto ibingazisinika into eginyekayo ncam ngoba ayibukeki ngathi injalo. Ngenxa yaloo nto ke iphelele apha into esiyinikiweyo, abatshongo noba laa kona okanye laa angle ngu-90 degrees. Ngoku asizukwazi ukuthi le migca mibini itheni, iperpendicular, ngoba ibizomosha yonke into yethu. Enkosi, siyathemba ke uyakwazi nawe ukuzichongela intoni imigca eparallel nantoni neperpendicular.